Ыласын да тигән канатлы кош, аяктарым минем быгаулы. Мин киткәстә хафаланып, тынды микән кус каравылы. Ошо юлдарҙың авторы бейеш заманынан күпме һыуҙар аҡҡан, күпме тупраҡ алмашынған ерҙән. Өр-яңы быуа тупһаһы аша атлар алдынан ҡайта-ҡайта үткәнгә әйләнеп ҡарайбыҙ. Бит унда халҡыбыҙҙың мәҙәниәтен, тарихын тәшкил иткән, беҙ өйрәнмәгән күпме ҡиммәттәр һибелеп таралған. Яңы быуат ишеге төбөнә килеп баҫҡанда, бына шул һибелгән байлыҡтарҙы йыябыҙ, эҙләйбеҙ. Тарихи шәхестәрҙең яңы исемдәрен атайбыҙ. Оҙаҡ йылдар халыҡтан ҡормалған хакиҡәтте асабыҙ. Мәҫәлән, башҡорт халҡының тағы бер батыр улы Бейеш Ишкинин исеме яңыса яңғыраны бөгөн. Күптән түгел Ҡусҡар халҡы уның хәтер көнөнә нәҫел-нәсәбен батырҙың тыуған төйәгенә йыйҙы. Бейеш батыр тәпәй баҫҡан ерҙә Ҡусҡар халҡы бөгөн йыйынып, уның тыуған көнөн үткәрергә саҡырҙылар ҡунаҡ һөйөнөп. Рәхим итеп Бейеш ерендә, йырлашайыҡ Бейеш көйөнә, иҫкә алайыҡ Батыр мәрхүмде, бергәләшеп тыуған көнөндә. Хуш килдегеҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар, мөхтәрәм ҡәрҙәштәр. Ирәндек ҡаяларын төйәк иткән Бейеш батыр тоҡомдары һеҙҙе тәбрик итә. Әбйәлил районы Ҡусҡар ауылында ярлы Ишкенә Дәүләтҡолов ғаиләһендә 1820 йылдарҙа 6-сы бала, 6-сы ул Бейеш тыуа. Бәләкәй сағынан бик ҡыйыу, сос, батыр булып үҫә Бейеш. Ололарға иғтибарлы, ихтирамлы була. 16-17 йәштәрҙә оҙон кәүҙәле, киң яурынлы, үткер күҙле, ҡара йылтыр йөҙлө, һөйкөмлө ҡарашлы ир-егет була. Үҙ аллы уҡырға, урыҫса һөйләшергә өйрәнә. Ә бәйгеләрҙә, көрәштә уны бер батыр ҙа йыға алмаған. Күптәр уның менән көрәшеүҙән ҡурҡҡан. Бейеш батыр тигән данлы исеме тирә-яҡҡа таралған. Бейеш тураһында хикәйә атанан улға, телдән телгә күсеп, беҙҙең көнгәсә килеп еткән. Уның көслөлөгө заман үтеү менән легендаға әйләнгән. Батырҙың ғәйрәтлелеге тураһында бөгөн дә һоҡланып та, ғорурланып та һөйләйҙәр. Бейеш батыр шул ҡәҙәр ҡөҙрәткә эйә булған. Уның көсө иҫ киткес булған. Бейеш батыр, мына шунда уның ҡаяһы бар, мына Ирәндектә беҙгә яҡын ғына. Ул Олоташта инде. Шул ҡая, уны эҙләп тә таба алмағандар. Бер мәмерйә, мәмерйәнең ташын ошо көйө ишек кеүек инде. Шуны ул ошолай асып, шылдырып ябып йөрөгән. Һуңынан уның ҡаяһын 7-8 шул һөйәп ҡуйған ҡаяһын 7-8 ир бер яҡҡа күсерә алмай ҙалағандар. Ҡәйнәмдән һөйҙәгәндәренән шуны беләм. Нәй тей торғайны. Бейеш батыр бик көслө булған. Уның көслөлөгө шул тиктем мына атты күтәргән. Ул байҙарҙы күрә алмаған. Байҙарға ҡаршы помещиктарға мына инде байҙар борон бит помещиктарҙа булған.
кешенең аттарын йөге белән күтәреп алып таштаган булган. Әгәр дә байлар уга каршы килһә, или шу бер төрле үзе ярдыларга ярдәм итеп йөргән. Ярдәм итеп, шу байларга каршы угышып йөргән була инде үдинсә. Гәүдәһе 192 сантиметр озынлыкта булган. Юан, беләктәре, мускулдары һаймай торган. Шул тиктем бәһаләгән кешеләрнең береһе булган. Биеш батырды ошо авыл тирәһендәге булган хәлдәр тураһында һөйләйҙәр инде авыл карттары. Әлбиттә, ул байҙарҙың аттарын нурлаган. Мына Иҙәш ауылында Хәкимйән бабайҙың әйткән, һинең бик һәйбәт айғырың бар, арғымағым, мин аны урлайым тигән. Юк, урлай алмайһың, уны мин бикләп тотам тигән. Шунан һуң ул ҡойма аша атты бырақтырған да, тәҙрәнә ҡарап отырған Сәйесев Хәкимйән ҡарт үтеп киткән. Кантон үҙәге Сибайға, хәҙерге Иҫке Сибай ауылы. Йомош менән бер барғанында Ишкенә ҡарттың улы Сибайҙың ошо ауылдың бер сибәренә күҙе төшә. Ул Сибай исемле байҙың ҡыҙы Фатима була. Ишкенә ҡарт Сибайға, Сибай байҙың ҡыҙын уллыҡҡа, улына яусыларға килеп төшә. Яусының ҡыҙ менән егетте маҡтағанын тауыш-тынһыҙ ғына тыңлап ултырған атай кеше бер аҙ уйланғандан һуң фатихаһын бирә. Туйҙан һуң Сибай кәләшен Ҡусҡарға алып ҡайта. Фатима менән Сибайҙың улдары тыуа, Абдулла тип исем ҡушалар. Абдулланан тыуа мин хажғайным, беҙ Миңгәшевтар. Мин хажғайнымдан тыуа Сәмсетдин ғайным, минең үҙемдең ғайным. Сәмсетдин ғайнымдан тыуа минең ирем, Хөрмәтулла. Сибай бейештең ағаһы булап, Сибайҙың туҡымынан мына беҙ хәҙер. Минең ейәнем бар, аны һәлемәндә килмәгән, аны 7-нсе буын. Бейешкә иң яҡын нәҫел тағы бер ғаилә бар. Ул Авзаловтар ғаиләһе. Уларҙың тамыры Бейештең өлкән ағаһы Әбделбаҡиға барып тоташа. 4-нсе быуын Шәрифйән Авзалов, Иҙәш Ҡусҡары ауылынан Хәжмөхәмәт Кашанов менән икеһе ата-олаталарынан Бейеш тураһында һөйләгәндәрен, батыр сығарған көйҙәрҙе көйләп, арымай, талмай балаларына ғына түгел, бөгөн яҡташтарына һөйләүсе, еткереүселә. Беҙ белгән нәселдәренең барыһы ла Бейештең ағаһынан таралған. Ерҙә 34 йыл ғүмер йәшәп, Бейештең үҙенең балалары булғанлығы билдәле түгел. Әммә әкиәткә оҡшаған булһа ла бер ҡыҙыҡлы ғына тарих бар. Атайымдың да һөйләүенә ҡарағанда, Бейеш ана ундай баһадир, өйләнмәй ҙә йөрөргә мөмкин дә түгелдер тип уйлайым. Нисек инде йөрөмәһен, улай йөрөргә мөмкин. Әйтеүҙәренә ҡарағанда, ул аның хатыны булған. Хатыны булған шул Баймаҡ районының, мына шул Төйөләсме, Һаҡмармы, ишу анда башҡа йылғаларҙамы, шул яҡтарҙа өйләнгән хатыны булған. Хатынының бер шундай легенда ҡалған инде уның тураһында. Шул хатыннан бер ҡыҙы була. Ҡыҙы булып, ҡыҙы кейәүгә биргәндер, ҡайҙалыр бер урынға, ауылға. Шул ҡайны тирмән тотҡан булған. Шул неде бер ваҡытта килен кеше элек битендә ҡайны белән һөйләшмәгән. Бер 3 бабай булар тирмән ташын алмаштырырға булғандар. Алмаштырып, яңын һалырға булғандар. Шул ваҡытта 3 бабайҙың ҡартайғандар тирмән ташын күтәреп алып сығара алмағандар. Эшләп отырған тирмән ташын күтәрергә хәлдәре килмәгәндә. Ҡалайтырға тип инде арығанда да сығарабыҙ дип күтәреп сығара. Обедкә, төшкө ашҡа юлағалар инде. Шул ваҡытта был килен кеше һөйләшмәһә лә, тегеләре тыңлап йөрөгән.
Тегеләр әбиттән барып килгәнсә, тирмәнде таштай аткан был иске таштарын тышка сыгарып, и яңа таштарын тегендә индереп халып куйган. Бер вакыт бабайлар килә яткандар да, караганда өйләшеп килделәр икән. Моны инде баягы халалманык, хәзер инде халалдыр микән бу ташты төбендә. Барып тирмәннең исенә барһалар, караганда иске ташы тирмәнне бирә ситендә ята, яңа таштар халанган. Булар аптырайлар инде. Ничек инде улай булган? Только менә бер сәгатьтән улай юк иде. Шуңа килен кеше шулай итеп тегендә йөргән инде. Кайны белән һөйләшмәгән бит. Шуннан теге карттар күргәс аптырашкандар инде. Кем алды икән бу ташты? Шуннан кайныһы кем алды икән бу ташты дип киленне мөрәҗәгать иткән инде йөргән кеше. Шуннан килен һөйләшмәгән булһа, мин дигән шулай итеп уйлап утырганда, ул бит безнең килен бейештен нәселе бейештен кызы алган. Biz bilmәгәнбез. Менә шулай итеп, теге бабайларга шундай нәселдә, шундай легенда һаманда йөри, бар булгандыр да. Шулай да Баймак яктарына хәбәрдар, район яктарына халыкларына хәбәрдар ишетелә. Беш батыр безнең дә батыр дип әйтәләр. Димәк, теге яктагы хатын алган булса, безнеке дип әйтергә аларында хакы бар. Ямлы яйҙың бер көнөндә Ишкенә ҡартҡа Сибай ҡоҙаһының улы 2 ялсыһын эйәртеп, кәләшкә, ягъни һеңлеһенә әйтелгән мәһәр артынан килеп еткән. Бына беҙ вәғәҙә иткән ошолар инде, тип 2 өйөр айғырын күрһәткән Ишкенә ҡарт. Ҡоҙаһының улы мәһәргә тейелгән 2 айғырҙы күреп, ғәрлегенән ултырып илаған да ҡайтып киткән. Баҡ тиһәң, Сибай бай ҡоҙаһын яңлыш аңлаған икән. Ул 2 өйөр айғырын түгел, 2 өйөр айғыр йылҡыһын өмөт иткән булған. Асыуынан Сибай бай Фатима ҡыҙы артынан оҙата торған малды бирүҙән баш тартҡан. Ишкенә ҡарттың улдары кәңәшләшәләр ҙә Сибай байҙың 1 өйөр йылҡыһын ҡыуып алып ҡайталар. Араларында кесе ул Бейештә була. Асыуынан ярһыған Сибай бай Фатима ҡыҙының ялбарыуына ла ҡарамай, кейәүен ғәйепләп, уны хөкөм иттертеп үс алырға була. Бейеш ағаһының матур ғаиләһен һаҡлап ҡалыу өсөн бөтә ғәйепте үҙ өҫтөнә ала. Уны бер нисә йылға Стәрлетамаҡ төрмәһенә ултырталар. Иртәнсәккәй тороп тышҡа сыҡһам, шауҙырлайҙыр кирәү ҡамышы. Юҡ ул әҙәмдәрҙең әй ҡарғышы, был Хоҙайҙың ҡушҡан яҙмышы. Хибестекәй өйҙөң тәҙрәләре, арҡысҡына торҡос тимерле. Шул тәҙрәләргә ҡарай-ҡарай, ҡарасалай күҙем тилмерҙе. Уҡыусыларға әйттем, балалар, уҡыу юлын тамамланыҡ, беҙ һеҙҙең менән быйыл Бейеш батырҙың мәмерйәһенә барасаҡбыҙ, тинем. Шунан һуң Ғиззатов тигән Дамир уҡыусы ырғып килеп торҙо ла, апай, минең олатайым уның тураһында бик яҡшы белә. Олатайымда уның Себерҙән яҙған хаты бар, тине. Шунан һуң мин ауылыбыҙҙа Таһиров Ғибат тигән 100-гә етеп барған бабайға барҙым. Улар Бейеш тураһында үҙҙәре күреп, белеп, һөйләйҙәр ине. Үҙенең Ҡөрьәне араһынан боронғо ғәрәп телендә яҙылған хатты сығарып, уҡып күрһәтте. Был хатта тамамлана ине шиғри юлдар менән. Шуларҙың ҡайһы берҙәре хәтеремдә ҡалған. Сәхтиян ситек, һәүре ҡата, аяғыма һис тә ҡатыу юҡ.
Башкынайым минең тоткынлыкта, нисек зарланһам да кайту юк. Шунан һуң башка шигъри юлдары ла бар ине. Ул хатты һеҙгә уҡыған бит инде ул атай. Нимә тураһында яҙылған? Мына шул шиғри юлдарынан тыш нимәләр хәтерегеҙҙә ҡалғанмы? Ул үҙенең тыуған еренә нисек ҡайта алмай йөрөүҙәрен, тыуған ауылына нисек ул килә алмай һуңғы ваҡыттарҙа йөрөгәндәре тураһында бик зарланып яҙғайны. Һис мөмкинселек юҡ, мин ҡайта алмаҫмын. Бәхил булығыҙ минең туғандарым, тип яҙғайны был хатында. Шунан тағында иң аҙағында әйтеп ҡуйған инде ул, Иркутскийҙы Өркөт тип һөйләйҙәр, бабайҙар. Ул да шул Өркөт тип яҙғайны. Өркөт кенә буйы уйпат, менеп булмай һис тә ҡалҡыуға. Ғүмеркәйем үтә тотҡонлоҡта, мөмкинселектәр юҡ ҡайтырға, тип тамамланғайны ул был хатта. Ғәҙеллек тойғоһо бейештең ҡанында була. Заманының түрә ҡаралары, байҙары менән һыйышмаған. Уларҙы талап, йорттарын яндырып үс ала. Талап алған аҡсаларҙы, затлы әйберҙәрҙе ярлыларға таратып бирә. Батша властары нисек булһа ла бейеште юҡ итеү юлын эҙләй. Уға бейеш ҡараҡ тигән исем тағалар. Һор юрға ҡай менеп елеп үттем, баярғына баҫҡан ерҙәрҙе. Уғры ғына тиеп хурламағыҙ, ирәндеккә ҡасҡан ирҙәрҙе. Ул күп ғүмерен Ирәндек һәм Урал тауҙарында үткәрә. Ошо тормошона йырларға ла, ҡурайҙа ла уйнарға өйрәтән. Ул ҡайғы һағыштарын йырлап, йә ҡурайҙа уйнап тарата, үҙ күңелен үҙе йыуата. Оҙаҡ йылдар эҙәрлекләүҙән ҡасып, тыуған яҡтарында, аҙаҡ уның исеме менән атап йөрөтөлгән мәмерйәлә йәшеренеп йәшәй. Аҡҡуян ҡайҙарынан туны тектерҙем. Тышҡы найын ниҙәндә тышлайым. Тышҡы найын ниҙәндә тышлайым. Йәй көндәре миңә лә рәхәт ине. Ҡыш көндәре ҡайҙа ла ҡышлайым. Ҡыш көндәре ҡайҙа ла ҡышлайым.
Кызлар, малайлар, менә бүген һезнең алда нинди байрам әле? Биш батыр байрамы. Беш батыр байрамы. Беш турында берәр нәмә беләгезме? Һин беләңме? Як. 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 Өлесәйләрегез, олатайларыгыз һөйләгәннәре бармы һезгә беш турында? Як. Милли кием киеп, бөтә милли байрамдарҙы билдәләп кенә, милләттең мәҙәниәтен һаҡлау тураһында факт итеп һөйләү ярамайҙыр. Милләттең киләсәге ысынлап та балалар. Һәм иң беренсе уларҙа милли ғорурлыҡ тәрбиәләү кәрәк. Тимәк, бының өсөн ғорурлыҡ һинең үҙеңдә лә булырға тейеш. Милли ғорурлыҡ тик туған халҡыңдың тарихын белгәндә генә тыуалыр күңелдә, минеңсә. Бит иҫтәлекһеҙ, хәтирәһеҙ милләт ул милләт була алмай. Бары тик өкөм халыҡ ҡына. Бөтә хәтерҙе һаҡлап ҡалыу өсөн милләт булып ҡалырға беҙгә төп мәғәнәһендә ғаиләлә үҙебеҙҙең башҡорттарҙың башҡорт телендә, башҡорт һауаһы менән һуғарылған атмосферала баланы тәрбиәләргә тейешбеҙҙер тип уйлайым. Мин үҙем әсә булараҡ 3 бала үҫтерәм. Бөтә балаларымды ла тәүге һүҙҙәре башҡортса асылһын телдәре тип тырыша торған инем. Әле булһа ла минең балаларым, Аллаға шөкөр тип әйтәйем, башҡортса матур һөйләшәләр, мин башҡортмын тип ғорур торалар үҙҙәре өсөн. Ул ғаиләлә генә тәрбиәләнәләр тием. Милләтең өсөн ғорурлыҡ ғаиләлә тәрбиәләнмәһә, башҡа уны мәктәптә лә, башҡа ерҙә лә бер кем дә һеңдерә алмайҙыр тип уйлайым. Бына без халыҡ хәтере тибеҙ, әйме шул халыҡ хәтере ул шул уҡ ауылыбыҙҙың, ауылдарыбыҙҙың тарихы бит инде ул. Тарих, һәр беребеҙ шул үҙебеҙҙең ауылдың тарихын белһә, балаларыбыҙҙы шул тарих нигеҙендә тәрбиәләһә, ауылда булған хәлдәр, риүәйәттәр, айырым шәхестәр, тарихи шәхестәр тураһында балаларына еткерһә, шул беҙ тимәк милләт булараҡ һаҡланып ҡаласаҡбыҙ. Тарихыбыҙ бар икән, тимәк беҙ милләтбеҙ. Телебеҙ бар икән, тимәк беҙ тоже шулай уҡ милләт булараҡ һаҡланасаҡбыҙ. Хәҙер бына сағыштырып ҡарағанда, элекке менән булғанда, элек ата олатайҙарыбыҙ, өләсәйҙәребеҙ беҙгә әкиәт нигеҙендә тәрбиәләгәндәр. Шулай бит. Хәҙер күберәк ата-әсәйҙәр балалары менән бергә телевизор алдында ултырыуҙы уңай күрә, хуп күрәләр. Бала ул белмәй үҫә үҙенең тарихын, ул үҙенең боронғо үҙенең тимәк милләтен дә юғалтасаҡ киләсәктә. Хәҙер күберәк бит инде телевизорҙан Шварценеггер, унда Сталлоне, төрлө ситил кинолары күберәк күрһәтелә. Шулар нигеҙендә тәрбиәләнһә, беҙ милләт булараҡ бик тиҙ арала юҡҡа сығасаҡбыҙ. Минеңсә, һәр бер кеше үҙенең ауылының, үҙенең йәшәгән ерендә, ҡайҙа йәшәй, шундағы тарихын белергә тейеш, өйрәнергә тейеш һәм һаҡлап ҡалырға тейеш. Һәм бына әле Биш батыр тип һөйләйбеҙ бит инде. Биш батыр тураһында һүҙ бара. Шундай батырҙарыбыҙ, милли тарихи шәхестәребеҙҙе онотмай ауылда төрлө саралар үткәреү, ул уңай күренеш минеңсә. Милләт, рух, генетика яки быуындар бәйләнеше. Бына ошо 3 төшөнсә бер-береһе менән шул тиклем тығыҙ бәйләнгән. Biz 70 yıldan aşağı Sovet власында yaşanak. Sistemahında yaşanak. Şol vaqtda la beyiş turahında yarın da yerlamanlar, köyün de bilemenler, onun turahında halk arasında işlerde alıp barılmanı, onu iseplendiler. Beyiş ul bulgan qarak, ul bulgan bur tip yalgan isimler tağıp, onu bir vaqtda la iske almanlar. Şunda küslü batır, küreşsi, yeravsı, Quraysı, Akmaset qalahın Hırdarya yılğanдағы, şunu barıp basıp alğanda qatnaşıpsı yaugir ol. Yaugir. Şunda vafat da bulup qala. Buğuşta ölüp qala, şunda qəbirlənə. Biz beyiştin nəsilləri nindegine qısımdar buluğuna qaramasdan beyişte her vakit xətirlənik, islənik, Qurayda oynab, yerin yerlağan şaqtarda beyiş burada yaqlayın deyip bizge tənqid sözləri aytkenləri buldular.
Мына заманлар үзгәрә бара, тормыш үзгәрә, үзгәрде хәзер. Мына хәзер биеште без күзен астык инде. Кем булган ул? Ул бурда түгел, ул карак та түгел. Урда байыкканы ла юк, йорты ла булмаган. Мына шул кешегә шул тиклем яңгылыш караш булуы безне кырып килде, кырды безне. Безнең һөйләй алманык. Халкын яклап көрәшкән башка шәхесләребез, бүтән милләтләрнең дә үз батырларының фаҗигале тормышы безгә билдәле. Карак, Каскын дигән ялган исемнәр менән Степан Разин, Емельян Пугачев кебек урыс халкының да улдары был фани дөньянан китә. Уларның гаебе бары тик азатлыкка, гадиллеккә ынтылып, үз артынан халыкты көрәшкә ияртүдә. Ябай халыкты яклаусыларның барыһында бер язмыш, ялган исем тагып, халык хәтереннән юю. Ул һәр заманда ла кабатланган. Ләкин данлы исемдәрҙе нисек кенә дәүер саңына буярга маташмаһындар. Бөйөк халык сабыр гына үҙ мәлен көтөп, яраткан батырҙары исемен хөрмәт менән яҡлап, һаҡлап, улар лайыҡлы биеклеккә күтәрә. Маңлайҙарға минең ай һалынған, Каскын тигән батша мөһөрө. Ауыр ҡапҡалы ла ай зинданда, үтер микән минең ғүмерем. Авыл, туған авылын жерінде біз бүгін отырабыз. Мына Орсоқ тауының битінде генә бернисә қайынлык ултыра. Мына шул қайынлык та оның шунда килеп, авылдан патшаның кешеләре тотырга эҙәрләп арттарынан килгән саҡта полицейскийлар ул шунда ятып ҡалған. Йәй көнө атын бәйләп, шунда ул атып ҡарауыл торған. Ул бер тарихи иҫтәлек. Ысынлап та шул урынмы? Әлбәттә, онда ағас әле һаман йәш һымаҡ күренеп тора бит инде. Мына шул ҡайынлыҡты мин үҙем дә аптырайым. Мин иҫ белгәне бире миңә бит атайым күрһәтте, алып барып күрһәтте мына шул ҡайынлыҡты. Шул ҡайынлыҡ мына мин хәҙер минде 70 йәштәмен, шул көйөнсә мына теге ҡартайғаны ҡолай йәше үҫә, әллә инде ҡайынлыҡҡа әүерелмәйҙе. Hörmətli yurttaşlar, qardaşlar, bugün Beyiş Batır İşkili'nin İşkili'nin hürmetine Taktataş asabız hem Тамян ырыуы батыры рухын хөрмәтләп, исемен мәңгеләштереп, уның хәтер көнөндә якташтары авылдың берҙән-бер күренекле урыны Ҡусҡар мәктәбе диуарына таҡта таш элделәр. Ә бынан тыш, нәҫел-нәсәбе йәшәгән ауыл урамына Бейеш Батыр исемен бирҙеләр. Безнең нейҙәр, ҡатындар үҙҙәренең көстәре белән ҡаһындай ауыр ваҡыттарла мына аҙыҡ-түлектәрен бешереп, тәрбиәләп, сәйҙәрен ҡайнатып, буҙаларын ҡуйып, мына ҡаһы бер өйҙәр шул ҡәҙәр матур итеп әҙерләнде, яршар миллион средстваһында йәлләмәй шул Бейеш Батырҙың көндәренә әҙерләнделәр. Ҡасандыр бәләкәй Бейеш ошо мөһабәт ҡарағасҡа менеп, уның ботаҡтарында уйнаған. Һуңғараҡ уның күләгәһендә ял итергә яратҡан. Ә батша властары эҙәрлекләгән саҡтарында был мәғрур ағас Бейеште үҙенең ҡуйы ботаҡтарында йәшергән. Был ҡарағас бөгөн дә Орсоҡ тау битендәге ҡайынлыҡ, Оло Таш тауындағы мәмерйә менән бергә яҡташтарына, нәҫел-нәсәбенә Тамян ырыуы батыры Бейеште хәтерләтә.